Susukol ang kaugmahan sa kayamanan kan ginapan o sa simpleng buhay sana. Totoo daw na namamati ang kaugmahan kung pansadiri sanang hiligan mamimit pinaugma. Mas maugma sa pagmate at makatabang sa nagtitiyos na mas nangangaipon. Pagtabang na dai kay puhan din pagbalos, dahil ini tugunin mahal na Diyos. Bilion na maging maugma, maski ngiritan ka pa din iba. At importante ka nakatabang sa pagmate bagian. Mayo kang dapat na simbagon, ipaliwanag sa mga nag-aatom. Basta sa puso asin isip mo, ika maugmang totoo. Mas maugma sa pagmate at makatabang sa nagtitiyos na mas nangangaipon. Pagtabang na dai kaipuhan din pagbalos, dahil ini tugunin mahal na Diyos. Bilion na maging maugma, maski tuyawon ka pa ni diba. Ang importante ika nakatabang sa pagmate bagian. Mayo kang dapat na simbagon, ipaliwanag sa mga nag-aatom. Basta sa puso asin isip mo, ika maugmang totoo.